So tắc ꞌcháo ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng, ꞌmơi ꞌpi ꞌnọng bớng ꞌlé chương trình ꞌQuám ꞌTáy khong Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Điện Biên. ꞌChiếng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, chom cai ꞌmá tỉnh Điện Biên ꞌmí tứm 19 ꞌcốn ꞌhụ chang pắc bòn, hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng đảy ꞌnhúm ꞌchư siêng. ꞌCốn ꞌhụ chang pắc bòn, hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng ven ꞌséng. Lưn ꞌsứa số ꞌcốn ꞌhụ chang pắc bòn, hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng ven ꞌséng ꞌtếng cá tỉnh khửn 27 ꞌcốn. ꞌChu ꞌcốn ꞌhụ chang pắc bòn, hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng ꞌmí nẳng ꞌviạk ꞌdệt căn săn, cuông púc ꞌpúa pảy chè, kéng pế khay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn. Khay ꞌnị sau ꞌlớng chóng ꞌchạu púc ꞌpúa, hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư ꞌchu ꞌchựa ꞌnọi ꞌcốn. ꞌChiến cai ꞌhọt ꞌlún lăng, ꞌnén văn hóa ꞌláng ꞌchiến sáng sương ꞌchựa ꞌcốn chảu. Khay ꞌnị tỉnh Điện Biên ꞌmí 27 ꞌcốn ꞌhụ chang pắc bòn, púc ꞌpúa hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng sương, đảy Chủ tịch ꞌmướng ꞌnhúm ꞌchư siêng ꞌcốn ꞌhụ chang pắc bòn, púc ꞌpúa hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư ven ꞌséng. Phảu huộp ꞌmá, ꞌchu ꞌcốn ꞌhụ chang pắc bòn, púc ꞌpúa hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư ven ꞌséng phấn lai tóp ꞌhôm púc ꞌpúa hiêm pay sam ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng, ꞌhôm ꞌluống yên ꞌmuôn khắp ꞌsé tém ꞌhơ ꞌláng pang chảu, ꞌhịt cống ꞌsớ kéng ꞌchu pang ꞌhội ꞌchiến ꞌláng. ꞌI ꞌmen mải nhẳn ꞌluống chóng ꞌhéng cóp ꞌhôm pảy chè, kéng pếng khay ꞌchu ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư ꞌchựa ꞌcốn chảu, tó cắp ꞌluống ꞌmự hương mụt ꞌluội. Cuông 27 ꞌcốn ꞌhụ chang pắc bòn, púc ꞌpúa hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng sương ven ꞌséng đảy ꞌnhúm ꞌchư siêng. Mọi ꞌcốn pom cóp ꞌhôm púc ꞌpúa pảy chè, bók son ꞌchiến thai, kéng ꞌmí ꞌluống cóp ꞌhôm hiêm pay ꞌchu ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư. ꞌCốn ꞌhụ chang pắc bòn, púc ꞌpúa hiêm pay ꞌLương Thị Đại, dú xã Nong Luông, huyện Điện Biên, cắp nẳng ꞌviạk pảy chè kéng púc ꞌpúa ꞌchu ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn, tổ sư ꞌTáy té ꞌchạu té đai. ꞌCốn ꞌhụ chang pắc bòn, púc ꞌpúa hiêm pay ꞌLương Thị Song, cắp nẳng ꞌviạk pảy chè kéng ꞌchiến thai ꞌchu ꞌpái khắp té ꞌhơ ꞌláng pang chảu khong ꞌpo ꞌme ꞌTáy Đăm. ꞌCốn ꞌhụ chang pắc bòn, púc ꞌpúa hiêm pay Vàng Văn Thức, dú thị xã ꞌMướng Lay, hiêm pay púc ꞌpúa ꞌhịt cống ꞌsớ, ꞌchiến cai bók son ꞌchu ꞌpái khắp then, tói ꞌtan tếng tảu khong ꞌpo ꞌme ꞌTáy Đón. ꞌCốn ꞌhụ chang pắc bòn, púc ꞌpúa hiêm pay ꞌLương Sao May, dú xã Nua Ngam, huyện Điện Biên, púc ꞌpúa hiêm pay ꞌchu ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn, ꞌhịt cống ꞌsớ, púc ꞌpúa ꞌchu ꞌpái khắp ꞌpái ꞌsé khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌLáo. Văn hóa ꞌchiến ꞌláng ꞌchu ꞌchựa ꞌnọi ꞌcốn ꞌmen ꞌnén văn hóa ꞌláng ꞌchiến đảy son ꞌhôm hiêm pay cai lai dan lai ꞌnhám mả khay. Hák ꞌva cuông ꞌnhám bản ꞌmướng piến thái máư, pom cắp ꞌluống căn pha nháư mả pom cắp ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn ứn cuông bản ꞌmướng, ꞌhứ lai ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng ngưng mụt ꞌluội mết pay. Khu dạ ꞌchá cốc khẻ ăn lỏ lai ꞌcốn báu é pỏng, báu ꞌhụ pỏng ꞌquám ꞌpá kéng tẻm tổ sư ꞌchiến ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn chảu. ꞌQuám ꞌpá kéng tổ sư tẻm ꞌmen ꞌluống péng păn, ꞌchiến thai đới kin dú, ꞌluống yên ꞌmuôn khắp ꞌsé, ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn. ꞌCốn ꞌTáy ꞌmen ꞌphắn ꞌcốn tóp ꞌhôm lai ꞌcốn kin dú cuông đin ꞌmướng ꞌháu. ꞌPo ꞌme ꞌmí tổ sư tẻm té ꞌchạu té đai. Hák ꞌva ꞌpứng pi chăm ꞌnị, lai ꞌcốn báu pỏng ꞌquám ꞌTáy kin lai. ꞌSứa ꞌnặn máư cuông đới kin dú ổ ꞌtố hăng ꞌmự, lai ꞌcốn ꞌTáy ꞌlớng ꞌkhới sủ ổ ꞌtố ꞌquám kẻo cắp căn. Khay ꞌnị ꞌcốn ꞌhụ tẻm sư ꞌTáy báu lai, ꞌcốn ꞌhụ tẻm tổ sư ꞌTáy té ꞌchạu té ꞌláng, săm ꞌmự hương ꞌnọi ꞌcốn. ꞌLuống ꞌviạk ꞌnị ꞌmự hương săm ꞌdệt ꞌquám ꞌpá tổ sư tẻm khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy mụt ꞌluội cuông đới kin dú hăng ꞌmự. Tó nẳng ꞌviạk ꞌnị ꞌcốn ꞌhụ chang hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng ꞌLương Thị Đại ꞌcọ sảo ha nghiên cứu, tỏn hòm ꞌchu ꞌchựa ꞌlái biên mai, tẹt ꞌphắn ꞌhọt ꞌquám ꞌpá tổ sư tẻm, ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư ꞌchựa ꞌcốn ꞌTáy pay hiêm kéng ꞌchiến thải ꞌhọt ꞌchua ꞌlụk ꞌlới lan ép ꞌhiến. Mục đích khỏi pay au ꞌpứng ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn, ꞌpứng ꞌpặp sỉn ꞌpặp sư ꞌviạk lắc ꞌviạk lem khong pảu khong pú ꞌtẹ ꞌchạu, bến mai ꞌvạy ꞌnặn lỏ ꞌmen. Khỏi báu é hảư ꞌmắn mốt ꞌmắn ꞌhội, é súp ꞌnăm, ꞌmá au ꞌpứng ꞌquám lắc ꞌquám lem, ꞌpứng bái mốt bái mo, ꞌpứng bái khắp, ꞌpứng bái ꞌdệt bản ꞌdệt ꞌmướng ꞌkhứ ꞌquám ꞌtố ꞌmướng ꞌnị, Táy Pú Sước các thứ lỏ ꞌmen ꞌdệt ꞌhịt bản khong ꞌmướng tẳng téng đa ꞌmướng. ꞌMen khỏi é hảư ꞌmắn chắp ꞌmắn nối, hảư lăng ꞌmái, báu hảư ꞌmắn mốt ꞌmắn ꞌhội, hảư lăng ꞌmá ꞌnị ꞌmen ꞌlụk lan ꞌhụ chớp ꞌnăm, ꞌhụ chắc ꞌluống ngắm, ꞌhụ chắc ꞌluống kin ꞌluống dú khong pảu pú ꞌtẹ ꞌchạu ꞌtẹ đai. Pom cắp ꞌquám ꞌpá tô sư tẻm, ꞌchu ꞌquám ꞌchiến ꞌláng, ꞌquám ꞌtố ꞌmự lai, ꞌhứ ꞌchu bái khắp ꞌchiến ꞌláng muôn dọn ꞌnắt ꞌnéo chaư ꞌcốn, ꞌmen ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. ꞌQuám khắp ꞌTáy đảy có khảu khay bái khắp cắp ꞌquám ha ới. Lăng ꞌnặn lỏ khảu khắp muôn dọn ꞌnắt ꞌnéo sáo song sam khót ꞌquám lỏ săng au sai sương. Khắp tóp ꞌchái báo ꞌnhính sảo ꞌmen ꞌluống khắp ꞌpháy ꞌphán tóp ꞌquám chả tản đảy lai ꞌcốn ꞌhụ chăng khắp, ꞌmí hang síp ꞌluống khắp tóp ꞌquám căn, ꞌsướng khắp tặc ꞌcháo, khắp ꞌpháy ꞌphán chả tản, khắp phák ꞌquám ꞌmặc muôn. Cón ꞌnị ꞌphắn lai phaư ꞌcọ ꞌhụ khắp, ꞌpưa cai ꞌquám khắp ꞌcọ pau khửn ꞌluống ꞌmặc muôn kéng ꞌluống ꞌhụ chăng khắp tóp căn. Sau ꞌlớng khắp ꞌchớ ꞌmứ hay pay ꞌná, khắp béng păn ꞌluống muôn ꞌmớng, tốc ꞌtoi ꞌmuôn chaư cắp căn. ꞌPưa ꞌsịn ꞌchu bái khắp chăm ꞌva đảy ꞌchiến thải cai siêng khắp, hák ꞌva đảy lai ꞌcốn ꞌchiến khắp khảm cai lai san lai ꞌnhám. ꞌKhạy ꞌnị ꞌpưa đảy kin sú piến thái lai song, ꞌlắt ꞌnóm căm đảy ỉn muôn khắp ꞌsé cắp lai ꞌluống khắp ꞌsé khong pang ꞌmướng máư. ꞌSướng ꞌnặn ꞌquám khắp ꞌTáy ngưng mốt ꞌluội, lai ꞌcốn báu chaư khắp ꞌTáy. Cắp ꞌláng pháư ꞌmón ꞌquám khắp ꞌTáy ꞌmự ꞌhướng đảy lai ꞌcốn kin sú nẳng ꞌmướng thành pom ꞌhụ khắp. ꞌCốn ꞌhụ chăng hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng ꞌlướng thị song ꞌcọ ꞌsúm bók khắp ꞌTáy hảư ꞌlắt ꞌnóm căm cuông câu lạc bộ pay ꞌchẹ ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng ꞌluống ỉn muôn khắp ꞌsé té ꞌmự ꞌláng pang chảu khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy tỉnh Điện Biên. Cỏng ꞌluống uôn ꞌpá khong pả song ꞌchu ꞌcốn ꞌnắt ꞌmặc khắp ꞌTáy ꞌsúm lớp ép ꞌcọ đảy ép ꞌluống khắp lai bái khắp lác căn, ꞌluống au sai sương, ꞌluống híp siêng ꞌcó, ꞌluống ỏm ꞌlốm, cắp ꞌluống mết mốc pông chaư khong cá ꞌcốn bók kéng ꞌcốn ép. ꞌQuám khắp ꞌTáy ꞌcọ sam khảu cuông mốc cuông chaư khong ꞌchu ꞌcốn ꞌmá ꞌsúm ép. ꞌQuám khắp ꞌTáy từ té ꞌnặn ꞌcọ đảy lai ꞌlan muôn khắp dọn ꞌnắt ꞌnéo chaư ꞌcốn. Phủ ꞌchí ép bái khắp ꞌnị, ꞌnọ ꞌmen ꞌmí hua chaư é ép. ꞌKhạy cu ꞌchí báu ꞌváng ꞌhịt ꞌTáy cu ꞌnọ, cu ꞌcốn ꞌTáy, cu é ép khắp ꞌTáy thôi. Hảư ꞌhụ ꞌquám ꞌTáy cu, ꞌmắn phải ꞌmặc ꞌnặn ꞌnặn ꞌmắn chắng ép đảy. ꞌVa hua chaư báu ꞌmặc hao ꞌmá ép, ꞌmắn ép ꞌcọ báu khảu, ép ꞌcọ báu pên. Ăn đa ꞌnưng đa song ꞌmá lỏ ꞌmí sương ꞌcó ꞌmá. ꞌNhá ꞌnặn. Cắp ꞌláng pháư ꞌmón púc ꞌpúa hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng sáng saư ꞌchựa ꞌcốn chảu. Lai ꞌcốn ꞌhụ chăng bắc bòn hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng pên ꞌsướng sú tỉnh Điện Biên, đang ꞌviến ꞌcứn chóng ꞌhéng bók son ꞌchiến thải ꞌhọt ꞌlắt ꞌnóm căm. Cắp sau hiêm pay púc ꞌpúa đảy ꞌchu ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn, ꞌquám ꞌpá tô sư tẻm, ꞌchu ꞌluống ỉn muôn ꞌchiến ꞌláng, ꞌchu bái khắp bái ꞌsé té ꞌmự ꞌláng pang chảu, chắng hiêm pay đảy ꞌhịt ꞌkhóng ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng khong ꞌpo ꞌme bản khuống. ꞌMen ꞌnưng cuông ꞌchu ꞌcốn nóm căm, ꞌsúm câu lạc bộ pay ꞌchẹ ꞌnén văn hóa ꞌchướn ꞌláng, ꞌlung ên ꞌmuôn khắp ꞌsé té ꞌmắn ꞌláng pang chảu khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy tỉnh Điện Biên. Ái Tong Văn Thuận ꞌcọ tưng bát sam khảu cuông ꞌmốc cuông chaư ꞌchu ꞌpái khắp ꞌpái ꞌsé ꞌchướn ꞌláng, ꞌvạu khửn ꞌnén văn hóa ꞌchướn ꞌláng sáng saư ꞌchựa ꞌcốn chảu. Khay ꞌcọ ꞌsướng lớp ꞌlụk lớp lan, thanh niên ꞌcốn nóm ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌnhắng ꞌlớ té ꞌchạu ꞌmá, ꞌcọ ꞌnhắng đảy ép ꞌpứng ꞌlói ꞌvái ꞌchương ỉn khong ꞌmuôn khong ꞌchua ꞌcốn ứn thôi. ꞌBu ꞌhọt ꞌvái ꞌchương ỉn khong ꞌmuôn khong phủ ꞌTáy chảu. ꞌHọt ꞌchớ ꞌlớ ꞌmí chaư ép hẳn, ꞌsướng ꞌmá ꞌlớ ꞌcốn thảu khay ꞌcốn ꞌhụ ꞌchí bók son hảư ꞌlụk tảu ꞌlụk lan ꞌnớ ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌmí lai. ꞌSịn ꞌnớ ꞌmạy ꞌcọ ꞌnhắng khay ꞌnhắng câu lạc bộ hiêm chứ pêng khay ꞌhịt khong tỏng chặn khong tỉnh Điện Biên ꞌháu ꞌcọ ꞌnhắng khay ók hỏng ép bók son ꞌhịt khong tỏng chặn ꞌchương ỉn khong ꞌmuôn khong phủ ꞌTáy. ꞌSúm khỏi ꞌlớ ꞌsướng ꞌhia ꞌmuôn chaư đăng ký ép mong ꞌcóng hiêm chứ đảy ꞌpứng ꞌlói ꞌvái ỉn ꞌvái ꞌmuôn khong ꞌcốn thảu ꞌháu té pang chảu hiêm chứ ꞌmá. Khay ꞌcọ chắng ꞌhia ꞌva ép đảy ꞌlẹo, ꞌhụ khắp, ꞌhụ sí sa lo, ꞌhụ páu pi ꞌlẹo. Lăng ꞌmá ꞌlớ khỏi pay lai bón ꞌcọ ꞌchí pêng khay tứm hảư lai ꞌcốn ꞌhụ ꞌhọt ꞌvái ỉn khong ꞌmuôn ăn khong phủ ꞌTáy chảu, té chảu ꞌcốn thảu hák hiêm chứ ꞌmá hảư ꞌlẹo. Lăng ꞌmá máư, ꞌsướng khỏi thảu ké pay ꞌcọ chắng ꞌchí bók son tứm ꞌsướng ꞌlới ꞌlụk ꞌlới lan ꞌnọng ꞌnung chảu hảư ꞌhụ lai ꞌvái ꞌmuôn ỉn hiêm chứ ꞌvạy, báu ꞌmắn hút ꞌmắn ꞌmuội ꞌhuội sia ăn khong ꞌvái ỉn khong ꞌmuôn khong phủ ꞌTáy chảu ꞌnớ. Khay ꞌnị ꞌchu ꞌcốn ꞌhụ chang pác bòn hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchướn ꞌláng đang mết mốc pông chaư, chóng ꞌhéng hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchướn ꞌláng sáng saư ꞌchựa ꞌcốn chảu, ꞌlẹo ꞌchiến thải ꞌhọt ꞌlát nóm ꞌlun lăng ꞌnén chăn văn hóa ꞌchựa ꞌcốn chảu. Hák ꞌva ꞌphắn lai ꞌchu ꞌcốn hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchướn ꞌláng sáng saư ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn păm thảu ké hé ꞌsán. ꞌPưa ꞌsướng ꞌnặn, chính quyền ꞌchu địa phương kéng ꞌchu cơ quan chức năng cần phải ꞌngớn ók tắt téng chương trình kế hoạch chẻng thí, sớp tam pêng khay ꞌnăng ꞌviạk ꞌdệt khong ꞌchu ꞌcốn ꞌhụ chang pác bòn hiêm pay ꞌnén văn hóa ꞌchướn ꞌláng, cuông pay ꞌchẹ ꞌnén chăn văn hóa, cóp ꞌhôm ꞌphắn pay hiêm ꞌnén văn hóa ꞌchướn ꞌláng sáng sương ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn, ꞌlớng pay ꞌchẹ kéng púc ꞌpúa cuông dăn pay. ꞌChướng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, cản pi ꞌlớng đảy sủ cuông đới kin dú khong ꞌpo ꞌme ꞌchu ꞌchựa ꞌnọi ꞌcốn, ꞌsướng ꞌcốn ꞌTáy, ꞌLao, Khơ Mú nẳng Điện Biên, té chắc kỉ ꞌchua đới ꞌmá. Chăm ꞌva ꞌmọi ꞌphắn ꞌcốn ꞌmí ꞌluống khét ꞌchư ꞌlạ căn, hák ꞌva pi ꞌmen tang ꞌchương ỉn ꞌmuôn, ꞌlớng ꞌpắn kiẻo cắp đới kin dú khong ꞌpo ꞌme ꞌchu ꞌchựa ꞌnọi ꞌcốn dú ꞌnị. ꞌPo ꞌme ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn dú tỉnh Điện Biên ꞌmí lai ꞌvái khắp ꞌmuôn ꞌnắt nẻo chaư ꞌcốn. Cóp ꞌhôm ꞌdệt ꞌchu ꞌvái khắp ꞌnắt ꞌmuôn ꞌnhí ꞌnhón khảu chaư ꞌphắng, ꞌmen siêng pi ꞌkén ꞌpắn kiẻo pay ꞌtoi. Pi ꞌmen tang ꞌchương ỉn ꞌlớng đảy lai ꞌcốn ꞌmặc ꞌnắt chaư ꞌphắng. ꞌMen tang ꞌchương ꞌhôm ꞌmuôn cuông cuông kin ꞌmướng dú khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy Đăm Điện Biên. ꞌCốn ꞌhụ chang Quang Văn Hòm, dú bản ꞌNá Ten, xã Hồ Thành, huyện Điện Biên, ꞌmen ꞌcốn 50 lai pi ꞌnắt ꞌnua phưa kiẻo cắp ꞌchu tang ꞌchương ỉn ꞌmuôn khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. ꞌLung Hòm hảư ꞌhụ, pi khong ꞌcốn ꞌTáy au cỏng ꞌmạy ꞌhịa ló pên. ꞌNăng hua pi đảy tắt bóng ꞌdệt ꞌlịn pi. ꞌChớ páu pi chắng ꞌnặn siêng ꞌmo khót ꞌlón khót ꞌlón. ꞌDiến ꞌmá cang cỏng pi đảy bóng ꞌhụ hảư chóp sôm cắp tưng tang pi. ꞌCốn ló mết dáo ꞌmự ꞌnưng chắng ꞌdệt ꞌlẹo cỏng pi ꞌnưng. ꞌChớ páu pi, ꞌsúm ꞌháu ôm hổm ꞌpá pi, páu yau ꞌlốm khảu bón ꞌlịn pi, hảư ꞌnặn siêng ꞌmuôn siêng ꞌmo ꞌnắt ꞌnua cảu kiẻo. ꞌPôn son cuông páu pi, ꞌcốn páu pi đảy yau ꞌlốm, báu đảy khát piu ꞌlốm ꞌchớ páu pi. Pi páu khửn ꞌnặn siêng ꞌmuôn siêng ꞌmo khót ꞌlón khót ꞌlón ꞌnắt nẻo chaư ꞌphắng. Pi khong ꞌcốn ꞌTáy ꞌmí lai tang, Mọi pí páu ꞌmí siêng ꞌmuôn siêng ꞌmo ꞌlạ căn. Sủ ꞌsướng pí ꞌpặp, cỏng pí ꞌhốm ꞌmí hốc ꞌhú, kéng ꞌliện pí đảy au ꞌtóng ꞌdệt pên. Pí ꞌlớng đảy ꞌchu ꞌchái páo ꞌcốn ꞌTáy páu ꞌchớ pay ỉn ꞌquá sau. Siêng pí ꞌcọ ꞌnéo ỏn ꞌnhính sau tẳng ꞌquám ꞌvạy ꞌván chả tản. Pí ꞌpặp ꞌnhắng ꞌlớng đảy sủ páu pay ꞌtoi ꞌquám ꞌtám khong ꞌpo ꞌmo ꞌtám sên ꞌphón ꞌtoi ꞌhịt ꞌkhóng khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy. ꞌLuống páu pí ꞌnị ꞌlớng pay ꞌtoi sên ꞌmột ꞌláo. Song chang pí nẳng phẻng sảng páu pay ꞌtoi ꞌquám ꞌtám khong ꞌpo ꞌmo. Kỹ thuật ꞌdệt pí ꞌpặp ꞌnọ ꞌmen ꞌquám ꞌTáy ꞌlẹo ꞌmen khong phả ꞌTáy ꞌlẹo ꞌmen au ꞌmạy, ꞌmạy ꞌlẹo ꞌmen ꞌmạy ꞌhịa au ꞌmạy bón tỏng lét ꞌmắn, ꞌhứ au ꞌmen ꞌmúa, tức là ꞌmúa thủ ꞌhứ chắng pên au. ꞌVa ꞌmúa, báu ꞌmen ꞌmúa ꞌlẹo ꞌmen, ꞌnưng ꞌlẹo khái ꞌmúa ꞌhế, ꞌmúa ꞌhọn ꞌnị ꞌlẹo ꞌhứ au ꞌmự bươn lắp. ꞌNưng ꞌlẹo khái bươn lắp, ꞌchớ ꞌmen au ꞌmự ꞌnị, ꞌmự ꞌpụ ꞌmự căm, ꞌlẹo au ꞌmự ꞌnị. ꞌMắn chắng báu ꞌmọt. Còn ꞌva ꞌháu ꞌmự ꞌmự bươn lắp ꞌlẹo ꞌmúa thủ, ꞌháu au ꞌmúa thủ. ꞌSịn au ꞌmá ꞌlẹo ꞌháu ꞌmự ꞌvạy bón hôm. Hảư ꞌmắn hák ꞌtự khổ, ꞌtự hiếu khảu. Hiếu khảu ꞌmá, chắng ꞌháu chắng au ꞌmá, ꞌmá tắt. ꞌMá tắt ꞌlẹo ꞌháu chắng au, té ꞌchạu ꞌmắn ꞌmí chẻ nháp ꞌlẹo ꞌmen au ꞌsái thúc ꞌsị cón. Thúc săm mết ꞌmắn dường sáư. ꞌHịn ꞌháu chắng au tó ꞌmá ꞌtẹ cỏng pí ꞌnạ. ꞌHáu cọp ꞌnị cón ê. Cọp ꞌnị cón. Thứ nhất ꞌnạ ꞌmen ꞌva cỏng ꞌlé té cốc khọt pái ꞌlẹo ꞌmen cốc ꞌmắn cắp pái ꞌlẹo ꞌmen ꞌto căn ꞌlẹo cọp cang ꞌchương. Khen ꞌva cỏng cắp ꞌpi ꞌnọi ꞌnị nháư ꞌlẹo ꞌmen ꞌháu cọp au dan păn sam au ꞌmá song ꞌphớn. ꞌSịn pí ꞌmắn chắng ꞌmuôn. ꞌNéo ꞌháu ꞌpụ ꞌtẹ ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmen ꞌmắn báu ꞌmuôn. Nhất là ꞌtẹ, ꞌtẹ ꞌdệt đin ꞌmắn ꞌnị ꞌlẹo, rất nguy cấp, bóng nốt ꞌnị ꞌlẹo, rất là quan trọng ꞌnị. ꞌVa ꞌpụ ꞌtẹ ꞌlẹo ꞌmen ꞌnặn bá la bá lai pay. ꞌNị ꞌnạ ꞌmen hảư ꞌmắn ꞌnặn siêng, ꞌnặn siêng nháư ꞌlẹo ꞌdệt đin au ꞌhí. ꞌVa ꞌnặn nên siêng tể, nên tể ꞌlẹo ꞌmắn ꞌnặn siêng kheng. Đấy, ꞌmắn đảy pên ꞌnặn ké ꞌdệt pí ꞌpặp ꞌnạ. ꞌCốn hủ chang ꞌPi Văn Thong, dú bản ꞌNa Sang 1, xã Luông Ngam, huyện Điện Biên, ꞌmen ꞌnưng cuông số báu lai ꞌcốn hủ chang páu pí ꞌchiến ꞌláng khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌLáo. ꞌLung Thong hủ páu pí té ꞌchớ báo ꞌhám. ꞌChớ pên ꞌliệng ꞌngúa ꞌquái, ꞌlớng au pí ꞌmá páu, tạ ꞌluống ꞌmuôn súc sáng bang chaư, ꞌlống sia ꞌluống nắc ꞌnưới, sau mỏm hua chaư. ꞌCốn ꞌLáo ꞌlớng páu pí ꞌchớ ꞌmí pang ỉn ꞌmuôn, siêng páu pí ꞌpắn kiẻo pay ꞌtoi siêng khắp cuông pang ꞌmuôn ꞌchốm ꞌhội. Pí ꞌnhắng ꞌlớng đảy ꞌchái báo ꞌcốn ꞌLáo, páu chướng ỏn ꞌquá sau, kẻ ꞌquám ꞌvạy ꞌván ꞌmặc ꞌmuôn, páu húc sau ꞌchớ ꞌtếng ꞌcứn bươn ꞌchoi. Pí ꞌnị ꞌlớng khơi sủ ꞌmen ꞌmự ꞌchạu ꞌmen pá ỉn căm ꞌnị lo, pá ỉn ꞌnị lo, páu ỉn ꞌnị lo, cá ꞌva ꞌmí ꞌmá ꞌtố ꞌtun ꞌmự thời cổ ꞌmen páu ꞌlăm khắp ꞌnị ꞌnị. Cá ꞌva khay ꞌnị ꞌmen ꞌchớ ꞌhệt đê hội ꞌnị cắp chắng au pay cắp ꞌhịn khek, sa khek chắng au pay khay. ꞌLạ cắp ꞌluống páu pí khong ꞌcốn ꞌTáy kéng ꞌcốn ꞌLáo, ꞌcốn Khơm Hú ꞌmí ꞌluống hủ chang sủ lăng páu pí thiu. Báu ꞌchư ꞌva ꞌcốn đaư ꞌcọ hủ. Khay ꞌnị ꞌcốn hủ chang Quang Thị Dua, dú bản Púng Sắt 1, xã Mướng Mươn, huyện Mướng Chá, ꞌmen ꞌcốn hủ chang cuông số báu lai ꞌcốn giỏi chang sủ lăng páu pí nẳng Điện Biên. Sủ lăng páu pí ꞌpưa ꞌpuôn ꞌnhọn ꞌluống giỏi chang khong ưởi ꞌnọng Khơm Hú. ꞌpưa ꞌnặt niếu ꞌcốn ꞌlé cắp siêng pí ꞌnặt ꞌnua siêng dọn cuông ꞌchu bái khắp bái ꞌsé muôn dọn. Pí song ꞌhụ khong ꞌcốn Khơm Hú sủ mảy hỉa pỏng ꞌsáo ꞌdệt. Mảy ꞌdệt pí ꞌlưạk au pỏng ꞌhí pỏng sư. Pỏng mảy ꞌdệt pí ꞌhí san 50 phần. Song ꞌnăng pí ꞌmí song tỏng khỏ. Cỏng pí ꞌchí song ꞌhụ ꞌnọi, ꞌhụ ꞌnưng sủ vảy páu, ꞌhụ ꞌnưng sủ niêu ꞌmứ ꞌnặp ꞌnắn siêng. ꞌCốn páu pí đảy ꞌhụ yẻo ꞌlốm, ꞌhụ bón siêng tắm siêng sung. Sủ lăng páu pí kéng niêu ꞌmứ ꞌnặp ꞌnắn siêng muôn siêng ꞌmo. ꞌCốn páu pí ꞌmứ ꞌnưng khắm cỏng pí, kéng ꞌnặp ꞌhụ pí ꞌnắn siêng. ꞌNhắng ꞌmứ ꞌnưng ꞌhứ ꞌsé mủa dọn pay ꞌtoi siêng pí. Cuông ꞌchớ páu pí sau ꞌnhắng ꞌsé dọn ꞌpiá ꞌpén pay ꞌtoi siêng pí. ꞌChu bái khắp ꞌphắn lai sau pom khăn tóp ꞌquám khắp té chảu té đai. Mà tôi ở bố mẹ, cảm thấy mẹ thôi sao đi nương ấy, lại làm sao lại đi thôi sao bằng mũi đi gùi thóc hay là đi nương. ꞌCốn Khơm Hú ꞌsúm khỏi ꞌhứ ꞌlớng páu pí ꞌchớ ꞌmứa ꞌhay, ꞌchớ sống ꞌchái páo pay bộ đội, páu pí công ơn ải êm, ꞌchớ bản khuống ꞌmí pang ỉn muôn. Sủ lăng páu pí ꞌsạ ꞌhêng đảy tập ꞌtứ lai, ꞌhụ yẻo ꞌlốm chắng páu đảy. Bái khắp bái ꞌsé ꞌhứ chảu hák pắc bón ók thôi. ꞌKhạy ꞌnị khỏi đang chóng ꞌhéng ꞌchiến thải bók son ꞌnọng ꞌnhính chảu ꞌhụ páu pí thiu. Cai ꞌnặn ꞌnéo ꞌchứa lai ꞌcốn ꞌhụ kéng ꞌmặc ỉn muôn páu pí, cóp ꞌhôm ꞌphắn pay hiêm ꞌluống ỉn muôn páu pí thiu khong ꞌchưa ꞌcốn chảu. Mỏi cỏng pí khong mỏi ꞌphắn ꞌcốn ꞌmí siêng muôn ꞌmo ꞌlạ căn. ꞌMí cỏng pí páu ꞌnghín siêng muôn ꞌmo khót lón khót lón. ꞌChớ sắp ꞌsốn siêng dọn dăn dăn, ꞌchớ siêng hôm úm ꞌlá bông bông. Đảy nẳng ꞌphắng siêng pí ꞌlí ꞌlen, ꞌnghín siêng ꞌkén ún chaư muôn pom. Săm tứm mẳn ꞌkiến cat pảng đới. Siêng pí săm ꞌpắn kiẻo ꞌpúa ꞌnhọn ꞌnặt niếu ꞌchu ꞌcốn kin dú súc sáng pang chaư. ꞌVạu huộp ꞌmá pí khong ꞌpo ꞌme ꞌchu ꞌchưa ꞌnọi ꞌcốn dú Điện Biên pom đảy au ꞌmạy hỉa ꞌdệt. Pí đảy ꞌpo ꞌme ló báu ꞌvạy ꞌsự khai ꞌdệt hăng. ꞌPhắn lai chuông ꞌhóng sủ páu ỉn muôn cuông đới kin dú. Đới kin dú piến máư ꞌmí lai ꞌchương ỉn muôn. Hák ꞌva cắp siêng muôn ꞌmo ính ính, siêng hôm muôn bông bông, siêng muôn ꞌmo khót lón khót lón khong ꞌchu tang pí, ꞌchí ꞌlớng đảy ꞌpắn kiẻo cuông đới kin dú khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn Táy ꞌcốn ꞌLáo Khơm Hú. Cóp ꞌhôm ꞌphắn ꞌpúa ꞌnhọn sỏng ꞌnhó ꞌnén chăn, tứm ꞌtén ꞌchu tang ꞌchương ỉn muôn khong ꞌpo ꞌme ꞌchu ꞌchưa ꞌcốn tỉnh Điện Biên. So tắc ꞌcháo ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng. Cuông chương trình ꞌmự ꞌnị ꞌsúm khỏi so cáo cha ꞌhọt ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌsáy da Quang Văn Lả, dú bản Tàu, xã Hùa Thành, huyện Điện Biên. ꞌMen ꞌcốn ꞌnưng ꞌhụ au da Táy ꞌmí tiếng té ꞌchạu té đai ꞌmá. ꞌVạy ꞌhụ chẻng ꞌsứa ꞌluống téng dau da khong ꞌlung Quang Văn Lả, ꞌmới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌmứa dam kéng ổ tô ꞌlung Quang Văn Lả. Té ꞌnọi ꞌsáy da Quang Văn Lả ꞌcọ sớp ꞌnghé khong pảu pú ꞌhụ chang sủ baư ꞌcọ ꞌmạy da Táy, dau da pêng nảo hảư ꞌcốn chếp. ꞌHọt khay ꞌcọ 70 pi, ông ꞌlớng pêng khay ꞌluống ꞌhụ chang sủ baư ꞌcọ ꞌmạy da pêng hảư ꞌcốn chếp hóm ꞌvén đi pêng. ꞌMen ꞌcốn ꞌhụ chang hơng pi cuông ꞌnghé sủ baư ꞌcọ ꞌmạy da pêng hảư ꞌcốn chếp. ꞌToi ꞌsáy da Quang Văn Lả, số ꞌcốn chếp tin ꞌmứ ꞌcộ đú hắc, chếp đăng chếp iêu, áo lai ꞌsứa pét cắp ꞌchu pêng nảo ứn. Cuông ꞌdan cai ꞌmá, ꞌsái dao Quang Văn Lả ꞌcọ da hóm ꞌphén đi bêng hảư lai ꞌcốn té ꞌnọm ꞌnọi ꞌhọt thảu ké, tin ꞌmứ ꞌcộ đúc hắc. Péng păn ꞌmá ꞌvái su baư ꞌcọ ꞌmạy da bêng, ông Lả hảư ꞌhụ. ꞌVái su baư ꞌcọ ꞌmạy da bêng, đảy ông nghiên cứu, pơng sáư ꞌlung ꞌhụ chang dầu da bêng quí ꞌpéng khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy, đảy pảu pú chiên thai. Cai lai pi ép ꞌhiến so ꞌhụ, ông ꞌcọ ló pên ꞌlung ꞌhụ chang dầu da bêng khong chảu. Thảu ơi, hảư lăm so tham, ꞌpứng tang có ꞌháu ꞌvạy su ꞌdệt da ꞌnị, ꞌmen ꞌpứng tang có ꞌsướng ꞌsứ đi. Chứ đảy da đu hắc ꞌnị đó ꞌmắn đảy thứ ế. ꞌMí thứ đó đảy phó, ꞌmí thứ đó đảy che lảu. ꞌMắn đảy thứ đảy, điêu ꞌpọ da đó ꞌmắn ꞌcọ ꞌnọi ꞌmắn ꞌcọ sam thứ khửn ꞌquá căn chắng pên. Sam thứ ꞌhọt chết thứ ꞌhọt cảu thứ ꞌcọ ꞌquá căn ꞌmắn chắng pên đảy. Tức ꞌva ꞌháu ꞌquá đó da đu hắc ꞌnị, da đượt sỏn ꞌnị, da in khát ꞌnị. ꞌSịn ꞌquá căn ꞌmắn chắng đảy. Khay da đu hắc ꞌmắn ꞌchí nuối đảy đu. ꞌMắn nuối đảy ꞌmẹk đượt. ꞌMắn nuối đảy in. Điêu da nuối in ꞌnặn ꞌmắn có thể báu ꞌchí tan đảy đượt lóng ꞌnặn. Đảy ꞌmắn đảy thứ căn. Ăn đu hắc đó là da đu hắc sáư. Điêu là dú ngăn hắc ꞌmắn sẽ ꞌmí đượt sỏn cuông ꞌquá. ꞌHáu đảy phải au da ꞌnặn phá đượt ꞌmá. Điêu ꞌmắn ꞌnum, ꞌmắn khát in, ꞌsá ꞌva dây chằng ꞌnị. Khát in ꞌnặn ꞌcọ phải ꞌmí da ꞌnặn nuối in, ꞌsá ꞌmắn chắng đảy. ꞌNọi ꞌcọ phải sam thứ, chết thứ ꞌhọt cảu thứ. Đảy da ăn ꞌmắn da đu hắc. ꞌNọ đu hắc tin ꞌmứ ꞌcộ, ꞌsái dao Quang Văn Lả ꞌnhắng ꞌhụ chang su baư ꞌcọ ꞌmạy da bêng, chếp ꞌlụk ꞌlẹ hua khấu, chếp ꞌlụk lăng đảy ꞌláng đi kéng ꞌtiêng ăn, báu mết lai ꞌngớn tiên, báu hai pên súc su caư bêng, ꞌmí ꞌnặm dang ꞌlương. ꞌSướng ꞌluống da bêng, au ꞌmạ khêm tiêm ꞌtếng súp ꞌnặm dang ꞌlương, nẳng hua khấu ꞌlụk lăng. ꞌDệt ꞌsứ da bêng đảy hóm đi ꞌvắn, ông Lả hảư ꞌhụ, ꞌviạk ꞌpắn cặt bón đu hắc, cón ꞌchớ ꞌpọ da ꞌmen khu cơn săn. ꞌTếng mết ꞌcốn chếp ꞌmá da bêng, pom đảy ông ꞌpắn cặt bón đu hắc đu tó. Ông ꞌlớng bớng đu tưng ꞌcốn chếp ꞌnéo đaư, ꞌlẹo ꞌpọ da ꞌhọt ꞌnhám đaư, chắng ꞌchí hóm ꞌphén đi bêng. Ông Lả hảư ꞌhụ, ꞌcốn chếp ꞌpọ da baư ꞌmạy khong ông, dan 12 ꞌchớ ꞌtống ꞌhô cuông ꞌmự ꞌnưng, té ꞌchớ chải ꞌcăm ꞌmự cón ꞌhọt tứn chảu ꞌmự lăng. ꞌVa ꞌcốn chếp nắc đảy ꞌpọ da ꞌhọt 20 ꞌmự lỏ hóm đi bêng. ꞌCốn đaư báu chếp nắc kỉ lai, đu ꞌcộ ꞌhứ ꞌpọ 23 ꞌmự lỏ hóm đi. Cắp ꞌluống ꞌhụ chang su baư ꞌcọ ꞌmạy da bêng hảư ꞌcốn chếp khong ông Lả. Lai ꞌcốn đu hắc ꞌcọ hóm ꞌphén đi bêng, đu đảy tó ꞌliện ꞌlau. Kéng lai ꞌcốn thảu khở ꞌkháng, khen hắc, khả hắc, yêu ꞌkhá lăng ꞌchớ ꞌpọ da ꞌcọ hóm đi pay ꞌmá đảy. Thảu ơi, lăm so tham, ꞌnị ꞌmắn đối cắp bêng ꞌlụk hắc ꞌnị, ꞌháu ꞌmá đảy dầu da ꞌsướng ꞌsứ đảy. 10 ꞌcốn ꞌmắn đảy ꞌlạ căn. ꞌTưa da ꞌTáy báu ꞌchư ꞌva khay, ví dụ ꞌháu ꞌlụk hắc ꞌnọ báu ꞌchư au thứ điêu đảy, báu ꞌchư pé căn đảy. Khay ải hák ꞌdệt ꞌnưng, đảy phủ ứn hák ꞌdệt ꞌnưng. Báu ꞌmen có căn ꞌcọ đảy. Chính da hắc ꞌnọ ꞌmắn ꞌlạ baư chóm ꞌcọ ꞌchư, baư bia lán ꞌcọ ꞌchư, ꞌcọ tảng ꞌcắm ꞌcọ ꞌchư, ꞌcọ nát ꞌcắm ꞌcọ ꞌchư ꞌnị, ꞌmắn ꞌcọ dang ꞌdáng ꞌnị, bia lán dang ꞌdáng ꞌnị, đảy ꞌcọ ꞌnặn tai ꞌvọi ꞌnị. Baư hú chang. ꞌMắn lai thứ da ꞌnị. Đảy ꞌcọ ꞌnặn, ꞌcọ ꞌnáng chán. Đảy ꞌhịt ꞌcọ pên da hắc, ꞌháu chọn ꞌnặn ꞌlẹo, ꞌmắn ꞌmí hiệu nghiệm, ꞌháu đảy au ꞌnặn thôi. ꞌMí ꞌcốn au ꞌmá ꞌquá căn mết đơm da đảy báu ꞌmí tác dụng. Pháư ꞌmón nháư luông khong ông Lả, ăn lỏ ꞌcốn chếp hóm ꞌphén đi bêng. ꞌSướng ꞌnặn ꞌchu ꞌcốn ꞌmá da bêng, ông Lả ꞌcọ bók sau pay khám đu bêng ꞌnạu nẳng ꞌchu cơ sở y tế cón. ꞌChớ nhẳn ꞌpọ da hảư ꞌcốn đaư, ổng ꞌcọ ꞌlé đu phim chụp X-quang đi chăn ꞌlẹo chắng ꞌpọ da tó đú hắc hảư ꞌcốn chếp. Phảu huộp ꞌmá da ꞌTáy baư mảy ꞌva hơp ꞌnưa hơp nẳng, ꞌcốn chếp ꞌcọ hóm ꞌvén đi pêng. ꞌPọ da ꞌTáy ꞌchoi dưa ꞌcốn chếp báu mết lai ꞌngớn tiên da pêng, báu pát ꞌchua lưn ꞌsứa lo đuối cắp ꞌcốn thảu ké. Phảu ꞌtẹ ꞌhứ da đú hắc đú tó ꞌtoi ꞌluống da pêng ꞌchiến ꞌláng au baư mảy ꞌpọ da. Báu ꞌcọ dảu da pêng ꞌtoi ꞌluống piến máư khong bản ꞌmướng pom đảy ꞌláng đi. Kéng ꞌva ꞌmí khu ꞌhế đảy dương ꞌláng áo kỉ lai. Hák ꞌva ꞌviạk ꞌhụ chang sủ baư ꞌcọ mảy da pêng hảư ꞌcốn chếp ꞌmự ꞌhương đảy ꞌláng đi. Lai ꞌcốn chếp ꞌcọ hóm ꞌvén đi pêng, đú hắc đảy tó ꞌliện ꞌlau. Pháư ꞌmón cuông ꞌdan tó nả ꞌchí ꞌmí lai nghiên cứu y học ꞌchiến ꞌláng tắt téng ꞌluống dảu da tó đú hắc tin ꞌmứ ꞌcộ đảy ꞌláng đi. Kéng ꞌva ꞌluống sủ baư ꞌcọ mảy da pêng hảư ꞌcốn chếp ꞌmự ꞌhương đảy ꞌláng đi, lai ꞌcốn chếp hóm ꞌvén đi pêng. Chương trình ꞌQuám ꞌTáy khong Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Điện Biên ꞌhọt ꞌnị so ꞌdặng cón. ꞌVa ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌchí bớng ꞌlé ꞌlau chương trình nẳng website dienbientv.vn, kéng phát nẳng YouTube Điện Biên Đài Phát thanh Truyền hình, Facebook Đài Phát thanh kéng Truyền hình Điện Biên.